Nongma nganu mapi amaga mahaki masa taret khakka pat tamna asum laklami. Mapiduna mang tharaga masa singduna matungda pareng sana matang inaduna laklami. Makoina lakliba lamben dumaktada arapa lamhui amasu laklakpa nganu mapinu rami. Lamhuidu hek ubaga nganu mapiduna isasa pat tamna chenthakro ising tamna chenthakro haino lauklami. Aduga mahangna mahaki masa nama ama leimaida thadaraga soro singnu sum matung halaklami. Masa singnu atopa maikay amda patamna chenkhre aw mahangna masa singdugi onatane maikayda masa do leimaida soro singnu satpado lamhuidun urami. Lamhuiduna khalami. O masi nganu mapise karigumba mahaki masada asokpa apanba mi yaure adun mahak paiba ngamlaroi. Aini irai laina mahakpu saba ngamlagani khanduna lamhuiduna nganu dubu mapidu zarar tanaklami. Nganu mapidu lamhuiduna sum tanakpuda nganu mapidu handuna sum chelami. Masa singduna isingda hek takibdu nganu mapin hek ubaga mang masado awaba ana kokpagum masado yam free oina leirami. Lamhuiduna mahakpu sarage hanu chenjalakpa matanduradi nganu mapidu mahaki masa singdu phantoklami aduga wangna painu ising iyaida takhirami. Asuna nganu mapiduga masa singduga isingda harau taramna iroiduna satki. Wari asina piningiba message karino mayam. Mamana masa singu khudong thibadagi matam lebi kibikta ngakthokna mo honai haibase wari sina piriba message ni ko.